Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫын прависене пур ҫӗрте те уямалла. Вӑл шутра пӑралук леш енче те. Чӑваш Енри колонисенчи лару-тӑрӑва Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Канаш хастарӗсем тӗрӗслерӗҫ. Республика тупӑшӗ чакнӑ, Шупашкар хысни хушӑннӑ. Хула депутачӗсен пиллӗкмӗш пухӑвӗн юлашки ларӑвӗ иртрӗ. 30 ҫыннӑн усал шыҫӑ пуррине палӑртнӑ. Тепӗр патшӑрӑшне хушма тӗрӗслеве янӑ. Республикӑра кӑҫал 150 000 ҫын диспансеризаци тухнӑ. Паян Сочире Владимир Путин президент тин ҫеҫ суйланнӑ регион пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулнӑ. Калаҫӑва Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Владимир Путин суйлавра хӗрӳ тата уҫӑ кӗрешӳ пынине палӑртнӑ. Парламентари партисем ҫеҫ мар, ыттисем те хастарлӑх кӑтартнӑ. Ҫулталӑкран Патшалӑх Думин суйлавне 14 парти хутшӑнать. Ку иртнӗ сасӑлавринчен икӗ хут нумайрах. Халӑх шанӑҫне тӳрре кӑлармаллине палӑртнӑ вӑл. Улталамасӑр тулли вӑйпа ӗҫлемелле, унсӑрӑн влаҫа килмелле те мар, тенӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Суйлав кӑтартӑвӗсене республикӑра пурӑнакансем те хастар сӳтсе яваҫҫӗ. Михаил Игнатьева халӑхӑн 65 проценчӗ шаннине пӗлтернӗ. Пирӗн выбор кӑҫал аванах тӗрӗсех иртрӗ. Вот тӗп тӗллев пирӗн пулчӗ суйлава халӑх килтӗр тесе. Чӑнах та Елчӗк районӗнче вӑл чи нумай пулчӗ. Унтан Шӑмӑршӑ районӗ, Алатыр районӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ. Ун пек палӑртсассӑн ӗҫсене пирӗн сая каймарӗ. Мӗнле тӗллев лартнӑ, ҫав тӗллевсене эпир пурнӑҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа малалла пирӗн республика вот ертӳҫи Михаил Игнатьев хӑйӗн командипе, ертӳҫӗсемпе, вот министрсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Паянхи кун мӗн пуҫласа ҫитернине малалла аталантарса пымалла. Вот. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех Шупашкарсем хула пухӑвӗн депутачӗсене те суйларӗҫ. Ҫавна май депутатсен пиллӗкмӗш пухӑвӗн ларӑвӗ паян юлашки хут иртрӗ. Пӑхса тухнӑ кун ыйтӑвӗсенчен пӗри бюджетпа ҫыхӑннӑ. На заседании присутствуют. 2015 ҫулта республика хысни 170 ытла миллион чакнӑ пулин те хула хысни тупӑш пайӗ 800 миллион тенкӗ яхӑн ӳснӗ. 8 миллиард тенкӗпе танлашать вӑл. Тӑкаксем те ӳснӗ, ҫавӑнпа та дефицит малтанхи пекех 353 миллион тенкӗ. Хула хыснине укҫа-тенкӗн ытларах пайӗ республика бюджетӗнчен килнӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри, ку таранччен бюджета виҫӗ ҫуллӑх пӑхса тухнӑ пулсан малашне ку кӑтарту ҫулталӑкпа танлашать. Ҫавӑн пекех ларура хула уставӗн улшӑнӑвӗсене тата ытти ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Депутатсен улттӑмӗш пухӑвӗн пӗрремӗш ларӑвӗ ҫитес эрнере иртӗ. Ҫак эрнере Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫула юсама палӑртнӑ. Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан ҫырла тӑкӑрлӑкӗ патне ҫитиччен 1200 метр ҫеҫ. Апла пулин те паян ҫак лаптӑк ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Машинӑсем ку ҫулпа хуларан Мускав ҫулӗ ҫине тухса каяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Садовый микрорайона хулан ытти пайсемпе ҫыхӑнтарать вӑл. Ҫул айккинчи чулсене илсе хунӑ ӗнтӗ. Халӗ стройматериалсем турттараҫҫӗ кунта. Ҫула ресайклинг мелӗпе юсаҫҫӗ. Ятарлӑ машина ҫул ҫине саракан хутӑша кунтах хатӗрлет. Кивӗ асфальта битумпа тата вак чулпа хутӑштарса сарать. Ҫиеле тепӗр икӗ сий асфальт хураҫҫӗ. Юсав пыракан лаптӑк ҫинче паянтан унталла та кунталла та машинӑсен пӗрер юхӑмӗ ҫеҫ каять. Шӑматкунпа вырсарникун вара ҫак лаптӑка пачах хупӗҫ. Тунтикунран ҫул туллин ӗҫлесе кайӗ. Пӗтӗмӗшле юсав чӳк вӗҫӗччен пырӗ, анчах машина юхӑмне чӑрмантармӗ вӑл. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти 1300 ҫурта шывпа ӑшӑ виҫине шутлакан приборсем вырнаҫтарӗҫ. Раҫҫейри вунӑ ытла хулара ҫак приборсем ҫине куҫнӑ ӗнтӗ. Кивӗ счетчиксене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ. Халӗ ҫак приборсенчен ятарлӑ хумсемпе информаци вулама пулать. Вӑл радиоканал тӑрӑх концентраторсем ҫине куҫать. Ҫапла вара кашни ҫын шывпа е ӑшӑпа мӗн чухлӗ усӑ курнине палӑртать. Ӑна организацисемпе управляющи компани ӗҫченӗсем кураҫҫӗ. Проекта хутшӑнакан кашни ҫынах шывпа е ӑшӑпа епле усӑ курнине пӗлме пултарать. Тытӑма малалла аталантарма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм хулари кӑтартусене вулӗ вӑл. Ҫак автоматизацилле тытӑмсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ пӗр ҫуртра ҫавӑн пекех ҫанталӑк ӑшӑ е сивӗ пулнине кура ӑшӑтакан приборсем вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем хулара пурӑнакансене ахальлинчен 30% сахалрах тӳлеме, хваттерти температурӑна кирлӗ шайра тытса пыма май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енре диспансеризацин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ май унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Сакӑр уйӑхра республикӑра 150 000 ҫын сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче 24 690 ҫыннӑнне тӗрлӗ чир-чӗр тупнӑ. Час тӗл пулаканнисем чӗре тата юн тымарӗ. Унпа 5424 ҫын нушаланаҫҫӗ. Вӗсенчен 3214-шӗ юн пусӑмӗ пысӑкланнипе аптрать. Ишеми чирӗпе 654 ҫын асапланать. 2885 ҫыннӑнне вара пыршӑ чирне тупса палӑртнӑ. 266-шӗ юнӗнче сахӑр ӳссе кайнипе халсӑрланнӑ. Унсӑр пуҫне диспансеризаци урлӑ тухнисен йышӗнче 287-шӗн чир аталанса шала кайма пултарнине палӑртнӑ. Пурне те тепӗр хутчен тӗрӗслеве янӑ. Пирӗн республикӑра ачасене садике вырнаҫтарассипе уйрӑмах тимлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки пилӗк ҫулта ҫеҫ Чӑваш Енре 38 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал тата тепӗр 7 сачӗ хута каймалла. Анчах тӗп хулара та, районсенче те пачах черет ҫук тееймӗн. Ҫавна май килте ача сачӗ уҫма май пур. Кун пирки тӗплӗнрех ҫӗнӗ хыпарсен хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова каласа парӗ. Налук службин Чӑваш Республикинчи управлени ыран тата тепӗр кун налук тӳлекенсем валли уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Тӗп хулара пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе налукҫӑсем патне пыма пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче граждансем 2014 ҫулхи ҫӗр, транспорт тата пурлӑх налукӗсене тӳлес пирки тӗплӗн ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫак асӑннӑ налуксене саккун тӑрӑх кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӳлемелле. Енчен те пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пыма пултаратӑр. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине те ӑнлантарса парӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсене компьютерпа усӑ курса интернетрах харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май пурри пирки каласа парӗҫ. Ку ӗнтӗ налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме май парать. Уҫӑ алӑк кунӗсенче налук инспекцийӗсем авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ирхине 8 сехетрен пуҫласа каҫхине 8 сехет ҫитиччен тата авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче шӑматкун ирхине 10 сехетрен пуҫласа кӑнтӑрла иртни 3 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар хулинчи налук инспекцийӗ граждансене икӗ адреспа йышӑнать. Пасар урамӗ 40-мӗш ҫурт тата Патриция Лумумба урамӗ 8-мӗш ҫурт. Ҫӗрпӳ районӗнчи 7-мӗш колоние судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм наркомансене, ӗҫке ернӗскерсене сиплекен пӗртен-пӗр учреждени. Раҫҫейре кун пекки урӑх ҫук. Мускавран килнӗ сӑнав комиссийӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳреве шӑпах ҫак учрежденирен пуҫларӗ. Комиссин тӗп тӗллевӗ ирӗкрен хӑтарнисен ҫын прависене мӗнле хӳтӗленине хак парасси. Вӗсемпе епле пралук леш енче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Республикӑра хӗрарӑмсен 3 колонийӗ вырнаҫнӑ. Ҫӗрпӳри юсанмалли учрежденире наркотикпе ҫыхӑннӑ преступлени тунисем йышлӑ. Айӑпланакансем Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи граждан обществин аталанӑвӗ тата ҫын прависем енӗпе ӗҫлекен канаш членӗ Мария Каннабих час-часах колонисене тӗрӗслевпе тухса ҫӳрет. Вӑл кунти кашни вак-тӗвекпе кӑсӑкланчӗ. Калӑпӑр, юсанакансене мӗн ҫитереҫҫӗ? Чирлесен сипленме майсем пур-и? Колони картишӗнче пӗлтӗр психиатри больницин ҫӗнӗ ҫуртне хута янӑ. Преступлени тунӑ ҫыннӑн кашнин психологийӗ тӗрлӗрен. Вӗсемпе психологсем, наркологсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах кунта ҫеҫ мар. Ирӗке тухсан вӗсем хӑйсене мӗнле тытни пӗлтерӗшлӗ. Пурнӑҫра ҫухалса каясси те часах кун пек чухне. Хӑвӑр ҫине тӑрсан ҫеҫ сипленме пултаратӑр, сӗнчӗҫ хӑнасем айӑпланакансене. Йӗркене, саккуна пӑснисене йӗплӗ карта леш енче ӗҫлеме май туса пани юсанмалли тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри. Куславккари 5-мӗш колонири юсанакансене ҫӗвӗ ӗҫне вӗрентеҫҫӗ. Производство корпусӗнче тӗрлӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Айӑпланакансене шалу укҫи те тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл уйӑхне 1500, 2000 тенкӗпе танлашать. Ӗҫлесе илнӗ нухрат учрежденире вырнаҫнӑ лавккаран тутлӑ апат-ҫимӗҫ туянма тата тумтир илсе тӑхӑнма та тӑкакланать. Мария Каннабих Чӑваш Енри юсанмалли учрежденисенче пулнӑ хыҫҫӑн пӗтӗмӗшле лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗ. Пур ҫӗрте те таса та тирпейлӗ-мӗн. Вӑтам хак пачӗ. Анчах лайӑхрах колонисем пуррине палӑртрӗ. Колонире апат ҫителӗклӗ. Хӑнасем менюпа, апат-ҫимӗҫ нормисемпе те интересленчӗҫ. Краватьсем ҫинчи простыньсем те таса. Условисем меллӗ. Анчах ҫемье ӑшшине, ирӗклӗхе ҫитекенни нимӗн те ҫук. Ҫӗмӗрле районӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Мӑн Улхаш ялӗнче ҫӗрле ҫурт ҫунса кайнӑ. Ҫулӑмра пӳрт хуҫи, 48 ҫулти арҫын тата унӑн 22 тата 26 ҫулсенчи ывӑлӗсем вилнӗ. Икӗ пушар машини килсе ҫитнӗ пулин те ҫурт-йӗре ҫӑлса хӑварайман. Халӗ Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Судпа медицина экспертизи пушарӑн тӗп сӑлтавне палӑртаҫҫӗ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, пушар пуҫланнӑ чӗлӗм туртнӑ енчен килӗнче вӗсем ҫуралнӑ кун палӑртнӑ пӗр ывӑлӗнне. Ҫав вӑхӑтра вара эрех ӗҫсе кӑштах ӳсӗрӗлнӗ. Пӳрт-ҫурчӗ йӑлтах ҫунса кайнӑ, каҫхине ҫӗрле пулнӑ мӗн тесен ҫынсем часах курайман, пушарнӑйсене часах пӗлтереймен. Хулари пысӑк лавккасенчен тавар вӑрланӑшӑн 34 ҫулти арҫынна судпа айӑпланӑ. Вӑл 2 уйӑхра Шупашкарти ултӑ суту-илӳ вырӑнӗнчен 52 савӑт кофе вӑрласа тухнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче ӑна алӑран ярса тытнӑ. Суд ӑна 420 сехет ӗҫлемелле тунӑ. Паян ҫӗрле Кӳкеҫ ҫывӑхӗнче 2 авари пулнӑ. 2 тӗслӗхӗнче те машинӑсем ҫуран утакансем ҫине кӗрсе кайнӑ. Арҫын йывӑр аманса больницӑна лекнӗ, хӗрарӑм вырӑнтах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӳкеҫ ҫывӑхӗнче ҫурҫӗр иртни пӗр сехетре «Лада Гранта» автомобиль ҫул хӗррипе пыракан арҫынна асӑрхамасӑр таптанӑ. Тепӗр 2 сехет ҫурӑран ҫак вырӑнтах фура водителӗ ҫул хӗррипе пыракан хӗрарӑм ҫине кӗрсе кайнӑ. Йывӑр аманнӑскер ҫак самантрах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакна каламалла, ку вырӑнта ҫула ҫутатакан хунар ҫук. Ҫавӑн пекех ҫынсем каҫма юраман ҫӗрте утни те пӑтӑрмах патне илсе ҫитернӗ. Ӗнерех Шупашкар-Сурская трасса ҫинче 3 сехет ҫурӑра авари пулнӑ. УАЗӑн 73 ҫулхи водителӗ тӗп ҫулпа пыракан «Опель Астрӑна» ҫул паман. Ҫавна май иккӗшӗ ҫапӑннӑ. Пӑтӑрмахра ют ҫӗршыв машининче малти ларкӑчра пынӑ 60 ҫулхи хӗрарӑм вилнӗ. Икӗ водительпе тепӗр икӗ пассажир хытах аманман. Руль умӗнче ларакансем урӑ пулнӑ. Оренбург облаҫӗнче ҫамрӑк армеецсен Зарница ҫар вӑйӗсен ӑмӑртӑвӗ вӗҫленчӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регион йышӗнче Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хӑйне ӑнӑҫлӑ кӑтартнӑ, 4-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 200-е яхӑн ҫамрӑк армеец 5 кун хӑйӗн пултарулӑхне пур енлӗн кӑтартнӑ. 7-мӗш-9-мӗш класра вӗренекен чи хастар шкул ачисем конкурссенче вӑй-халне кӑтартнӑ, викторинӑсенче ӑс-тӑнне тӗрӗсленӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут карттӑпа усӑ курса ҫул тупмалла пулнӑ. Ӑмӑртӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ыйтусем те ҫак вӑхӑтри пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ. Мӗнпур конкурс кӑтартӑвӗпе Оренбург облаҫӗн ушкӑнӗ ҫӗнтернӗ. Атӑлҫи Зарницин ялавӗ вӗсем патӗнче ҫулталӑк ҫитес ӑмӑртуччен упранӗ. Халӗ ҫамрӑксем Раҫҫей шайӗнче иртекен ҫӗнтерӳ вӑййисенче Атӑлҫи округӗн чысне хӳтӗлӗҫ. Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкул вӗренекенӗсем 4-мӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Тӗнчери чи вӑрӑм ӗмӗрлӗ хӗрарӑм 113 ҫулта. Делина Филингс Америкӑра пурӑнать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫирӗккасси Туҫара кун кунлакан Лидия Никитина та 100 ҫултан иртнӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑран хӑйне лайӑх туять вӑл. Лидия Никитина уҫӑ сывлӑшра ларма юратать. Ҫӗнӗ хыпарсене хаҫатран пӗлме кӑмӑллать. Хальччен пӗрре те куҫлӑх тӑхӑнса больницӑна кайса курман тет вӑл. Ҫын ҫине тухас пулсан та тутлӑ шӑршлӑ духи сапӑнмасӑр, ҫӗрӗ тӑхӑнмасӑр тухмасть. Ӑраскал тени кашни ҫыннӑн хӑй ҫулӗпе ҫӳрет. Лидия Кирилловнӑн ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗрен нумай хура-шур курма тивнӗ. Мӑшӑрӗпе Гурипе Канашри заводра ӗҫленӗ. Ултӑ ача ҫуратса тӑваттӑшне вӑхӑтсӑр пытарма тивнӗ. Йывӑрлӑхне пӑхмасӑр пурнӑҫа юратни ӑна малалла пурӑнма хистет. 100 ҫулхи юбилейне пысӑк йышпа уявланӑ. Ой, питӗ нумай. Пӗлмесӗрех, палламасӑрах ах, юлтӑм. Палламасӑрах юлтӑм. Лидия Кирилловна ҫуралнӑ кунне ҫулла уявлама кӑмӑллать. Пушарта пӗтӗмпех ҫуннӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ паспортра 1915-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫуралнӑ тесе ҫыртарнӑ. Куна хамӑр ӗҫлесе хамӑр тунӑ. Вӑрман кайса касса килсе икӗ раз вӑрман касма кайнӑ. Вот. Чистый хамӑр вӑйпа. Никам та туса паман. Ҫак ҫурт-йӗрсене пӗтӗмпех хӑйсем алли-урисемпе тунӑ. Никам ҫак Ҫӗркассинче ман пекки. 100 ҫултан иртнӗ хӗрарӑм кинӗпе, мӑнукӗсемпе пурӑнать. Тарават кӑмӑллӑскер хӑнасене йышӑнма юратать. Мана хунямапала питӗ пурнӑҫра ӑнчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Хунямӑшне кура кинне теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн мама та, эпир ӑна мама тесе калатпӑр, вӑл мӗншӗн тесессӗн Канашра пурӑннӑ, ачисем ӑна мама тесе ӳснӗ. Канаш хула, вот, 42-мӗш ҫулта вӗсем куҫса килнӗ яла. Юрлама, ташлама юрать, ӗмӗрӗпех питӗ савӑнӑҫлӑ ҫын тесе калас пулать ӑна. Вырӑсла оптимист. Халь те вӑл ҫак тӑринчен те только хӑнасене кӗтсе ларать. Пӗр интерес та ҫуккӑ тет. Ачасем килсен вара унтан телейли те ҫуккӑ. 100 ҫул вӑл сахал мар. Ку таринчен вӑл чирлесе курман. Вот турри ӗнтӗ вӑл ман ҫыхӑн ман шутпала вӑл генетикӑпа тоже ҫыхӑннӑ, генофонд ҫам пек. Вӗсен пӗтӗм хӑйӗн ҫемйинчен вӗсем саккӑрӑн пулнӑ. Каласа кӑтартрӗ пуль-ха. Питӗ интереслӗ. Тӗрӗссипе каласан, питӗ кӗнеке те ҫырас килет ун пурнӑҫӗ ҫинчен. Пирӗн инке вӑл питӗ ӗҫлеме юратакан ҫын пулнӑ. Ҫап мӗн ун ӗҫлеме пӗлмен ӗҫ пулман. Пур ӗҫе те тытса тунӑ вӑл. Вӑл килти ӗҫсене веҫех хӑй тунӑ, ачисене ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫынпа вӑрҫса ҫӳремен вӑл. Любой ӗҫе тытса туса ӗҫпе пурӑннӑ ҫын. Вот ҫавӑнпа мӗн, мӗнле каламалла, лайӑх ҫын, лайӑх пур ҫынпа та кӑмӑллӑ пулнӑ вӑл. Лидия Кирилловна пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулас тесен сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ унӑн тӑванӗсем. Лавкка апачӗ ҫимелле мар, ҫитменнине ҫӗр урлӑ каҫнӑскер пӗҫернӗ ҫӗрулмие ҫеҫ кӑмӑллать. Нимӗр пулсан патне те пымасть теҫҫӗ тӑванӗсем. Нумаях пулмасть сӗт те ӗҫме пӑрахнӑ вӑл. Инкен пуҫӗ питӗ лайӑх ӗҫлет. Куҫӗпе хӑлхи анчах пӑртак начартарах. Ун тӑнӗпе патриархсен веҫ паллать, ывӑлӗ внукӗсене день рожденисене веҫ каласа пама пултарать. Вӑл мӗнле калас пулать, ялта ӗҫлесе пурӑннӑ ҫын, аюк тесе ларман. Лидия Кирилловна пахчари чечексемпе киленсе ҫӳреме юратать. Яланах илем патне туртӑнать. Ҫакӑ та пурӑнма хавхалантарать-тӗр ӑна. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.